Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Winarsih dari program studi Pendidikan Guru Pendidikan Anak Usia Dini, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Muhammadiyah Tanggerang. Tugas ini dibuat untuk memenuhi mata kuliah media pembelajaran pendidikan anak usia dini yang diampu oleh dosen Bapak Haji Dahlan Eka Jaya, MPD. Jadi, untuk kesempatan kali ini, kakak akan mengajak adik-adik untuk belajar tentang proses terjadinya hujan. Ada yang sudah tahu gimana sih terjadinya hujan itu? Hujan itu terjadi karena air yang ada di laut, di sungai, dan di danau terkena sinar matahari yang panas membuat air menguap ke langit, lalu membentuk awan-awan jauh tinggi. Nah, di situ awannya akan dihembus angin, dan kalau sudah banyak airnya akan turun menjadi butir-butir hujan. Di sini kakak akan mengajak adik-adik melakukan kegiatan yang seru nih, karena kita jadi bisa belajar gimana sih terjadinya hujan itu. Kalau begitu, saksikan video ini ya. Ini alatnya teman-teman. Ini ada kapas. Ini ada styrofoam yang udah dibolongin. Sama ini ada air berwarna. Ini ada wadah kotak. Caranya kapasnya taruh di styrofoam. Lalu ditaruh ke wadah. Lalu disiram. Jadilah hujan. Di bau. Hujan, oh hujan, itu gejala alam. Ada sekitar kita karena penguapan. Hujan, oh hujan, apa kalian tahu? Kenapa kok bisa terjadinya hujan? Panas matahari buat air laut naik ke langit membentuk awan-awan. Angin berhembus membawa sang awan, lalu turun terjadilah hujan. Hujan, oh hujan, itu gejala alam. Ada sekitar kita karena penguapan. Hujan, oh hujan, apa kalian tahu? Kenapa kok bisa terjadinya hujan? Panas matahari buat air laut naik ke langit membentuk awan-awan. Angin berhembus membawa sang awan, lalu turun terjadilah hujan. Lalu turun terjadilah hujan. Hujan itu gejala alam. Gimana? Seru kan kegiatan tadi? Nah, sekarang kalian boleh siapin alat-alatnya ya, dan coba di rumah. Nanti kalian jadi tahu gimana sih terjadinya hujan itu, iya kan? Nah,
Nanti di episode selanjutnya kakak mau ajak adik-adik lagi loh melakukan kegiatan yang lebih seru. Jadi pastiin nih kalian subscribe ya. Jadi kalau ada video baru kalian tahu karena ada notification-nya atau pemberitahuan. Dan jangan lupa di-share ya video sama teman-teman yang lain agar teman-teman yang lain bisa belajar bareng kita. Jangan lupa tuh yang jempol, yang itu tuh kalian pencet juga ya, supaya kakak lebih semangat lagi belajar bersama kalian. Nah, kalau gitu kita sampai di sini dulu ya teman-teman. Nanti kita belajar lagi dan melakukan aktivitas bersama teman-teman yang lain. Bye-bye.